Salam alaikum, marhaba bikoum rakhram Azdin, salut, bonsoir tout le monde, bienvenue avec Azdin. Aujourd'hui, on a choisi de faire un petit plat simple, rapide, très rapide même. Ça concerne le foie de veau. Voilà, on va la faire avec une petite purée de pommes de terre façon mousseline. Voilà, on va dire une fois de l'agile ou de l'bri, la purée. On va avoir besoin de 500 à 600 grammes de pommes de terre, un peu de farine. On va avoir 4 morceaux comme ça, deux fois un petit peu grand là, comme ça, que ce soit bien cuit. On va avoir besoin de 6 gousses d'ail, un peu de persil et coriandre, 100 grammes de beurre, huile d'olive, sel, poivre, huile normale, 20 centilitres de lait et un peu de tomate pour la décoration. نرجع للعربية نحتاجو 7 ديال الدروس ديال الثومة، قزبر معدنوس، زيت العود، زيت العادية، ملحة، بزار، 100 غرام ديال الزبدة و 20 سنتيلتر ديال الحليب، تقريبا أقل من الربع شوية، شوية ديال الطوماط بحال هكا غير لا ديكوراسيون هادشي اللي بغيناها. نبداو على بركة الله. غادي نقيو البطاطا ديالنا باش نديروها. طيب نوريكم داكشي التوقيت اكزاكتومون بانه ماشي صعيب، يعني البطاطا الوقت اللي غطيب فيه نقدر نزيدو شي حوايج اخرين. هاد البطاطا ديالنا هي واجده، ونتيغ سون بريت faut y couper petit comme ça coupe vite. نقطعهم صغار باش البوري كطيب دغيا. Entre temps, on a mis l'eau à chauffer avec du sel. Il est prêt là. On a gagné un peu de temps. Voilà. C'est coupé un peu moyennement. Comme ça cuit rapidement. Et on va lancer notre cuisson de la purée. Voilà. Ça demande de 20 minutes à 30 minutes pour que ce soit bien cuite la purée. Et on revient pour faire notre sauce qui va accompagner notre foie de veau. Par exemple, c'est la sauce diana qui va accompagner notre foie de veau. الطريقة هذه ولينا صوص سهلة وتعجبكم بزاف. طاب بيرسي ديالنا on va écraser notre ail. تقدروا تقطعوا غير بيديكم. Vous pouvez le couper juste à la main derrière, c'est pas forcément machine. C'est toujours utile d'avoir des petits gadgets comme ça à la maison.
On rajoute notre huile d'olive. Un peu de sel. Un peu de poivre. Et le rôle est joué. نديرو شوية ملحة شوية البزار. ولا عندكم شوية ديال ممكن ندير فيها ايبيس ديسبريت شوية الحار. اللي مبغاش يدير الحار ما يديرش سي با فورسي سي ان شوا باش نبنو شوية لاصوص ديالنا غير شوية. وهادي كنخليوها دو كوتي ما بين البطاطا ديالنا. نرجع لكم ان شاء الله ونوريكم الباقي. البطاطا ديالنا طابت مزيان وفيريفي لا كويسون. كما قلت لكم خاص الموس يدخل تو سول اون با بوزون دو بريسي. Entre temps on a profité سخنا الحليب ديالنا وذوبنا شويه الزبده ديالنا غير شويه ماشي تذوب بزاف. ودابا ديباراسيو لي بوم دو تير ديالنا خليهم يتسقطروا مزيان. ونخليهم يتسقطروا واحد 2 دقائق ونكمل معاكم. هنا البطاطا تسقطرات مزيان باش فيها الماء كنديروها في الروبو ديالنا. تقدروا ديروها غير بالفوي. Les pommes de terre elles ont bien écouté là. Moi je fais dans la machine. Vous pouvez la faire à la main avec un fouet si vous voulez. Ce qui n'a pas regardé le filet de bœuf avec la patate douce, c'est la même manière de faire mes crevettes. Puisqu'on a mis du sel dans l'eau, normalement il est salé là, j'ai goûté. Il y a du sel. Vous goûtez avant de commencer à mixer parce qu'il faut mettre le sel au moment de mixer. Comme ça, en fait, le sel il lui faut 5 minutes pour agir en fait. Si vous ne le mettez pas sur le coup, il va rester un petit peu en graine. الملحة خصكم ديروها من المرة الأولى فاش طحنوا واحد لابيغي باقا سخونة والحليب باقي سخون، سينو ما كدوبش الملحة. خاصها 5 دقائق باش تعطيك الملوحية. تقدر تجيك مسوسة وتزيد ملحة ومن بعد تجيك مالحة. الوغ ميو دو غوتي افون. ندير عبار ديال الملحة. ماشي قبل سمحوا لي. Pardon, je vais mettre mon beurre. Et je commence à mixer mais doucement. Là je vais commencer à mettre mon lait doucement. Mais le lait, il faut vérifier parce que parfois les pommes de terre ils ont besoin plus de liquide que d'autres. C'est-à-dire s'il n'a pas besoin de 20 centilitres, ça veut dire qu'il a besoin que de 10 centilitres. Vous avez vu, je fais que la moitié, je garde la moitié, ça sert à rien. Sinon ça va être trop liquide. On va voir le résultat, il est là. Une petite mousseline de pommes de terre. On va la débarrasser. On va la garder de côté. Pour le dressage. Faut pas oublier que la pomme de terre elle absorbe encore des liquides. Entre temps il va durcir. On va le laisser se reposer bien. Voilà. À ce moment là on va préparer notre cuisson de foie de veau. Voilà, la purée est là. On va la garder de côté. Entre temps, on a profité de chauffer notre poêle. Huilée.
Et un petit morceau de beurre. Entre temps, on va assaisonner une fois du sel, du poivre des deux côtés. درنا البقيه ديالنا تسخن، درنا فيها الزيت العاديه طريق ديال الزبيده. دابا الفوا غنديرو ليها ملحه وبزار جوج جويه. العافيه ديالنا سخونه كما كتلاحظوا. نجيبو لافارين ديالنا كنقربوها لينا، كنديروها بحال هكا فاريني ونحطوها طيب. العافيه تكون موينه ماشي فوق، اللي هو طيب على خاطرها. زدت المعلومه فوق ما كتبغيش العافيه بزاف، اي كبده خاصها انا لي غوتو كتبقى الغوزي تكون خضرا نوطي لداخل. مي غنوريكم الطريقه ديالها، غدا تلوح حتى هي الماء. الا تشوفوا الحلقات ديالي راه كنشرح لكم مزيان كيفاش كيطيب الحوت، كيفاش كيطيب اللحم. كيديروه غير ان جو ديسي بحال هكا شوف. ايوا يعني قريب هانتوما تصوروا هنا شوف. انا كنعطي واحد السكور. صافي جايبين جابو بزاف كنديروها كما كتلاحظوا. شوف هذا هو الطيب ديالها. اكثر من هكا كتكون مخلطه ولا كتجي قاصحه حتى في الماكله. كيما نطرد الزبده غنطيبوي. وغنطيبو متقولين ونرجعو لكم من بعد الطابق. فوالا نشوفو العافية ديالنا الطبو ديالنا هي طابت شوية هكدا لا فوضيو. نتسالي غير اروزيو شوية بهداك البيغ دو كويسون. وغندوزو لمرحلة الدريساج ديالو. وجدات لابيري، وجدات لابيرسياد ها هي. غنبداو في الدريساج ديال لي زاسيت ديالنا. كما كنقول ديما كل واحد يدريسي على حساب خاطرو كيف ما بغا هو. حنا ولفنا واحد الطريقة معينة كندريسيو بها. نحطو الفوضو ديالنا كنابيوها شويه ديال البيرسيات بحال هكا. وديكوراسيون كما كنقول ديما كل واحد ديكوري كيف ما يحب. نتمنى ان هذا الطبق يكون عجبكم.
الألوان. نتمنى من هذا الطبق يكون عجبكم بالصحة والراحة. كما كنقول لكم ديما ما تنساوش الاشتراك والاعجاب والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. abonnez-vous, partagez, faire j'aime et à bientôt ان شاء الله. merci beaucoup.